Mari. Ma tahtsin sulle midagi öelda. Ma tahtsin sulle öelda, et... pese iga päev oma hambaid. Ja... tegi nii, et... ära oma nina aga nokki, eks? Ja need juuksed, mis sul on. Need juuksed... pane ilusasti kõrva taha. Siinemad. Kas nii? Ja kui sa niimoodi teed, siis tuleb üks suur lind ja püüab siin kinni. Lase mind lahti. Miks? Lase mind lahti! Mul on valus! Mul on valus! Mari. Lase mind lahti! Mari!